Protteke sai manje mongol. Mongol jinissan Musulmane sadon, Hinduye sadon. Protteke sai gini manje ki mongol. Mongol ki je ihokal suk, porokal suk oi. Omongol karottun hintu icche nei. Accha, protteke jodi mongol san, omongolani gore honna? Tumi iyot bekkune jodi mongolani sei ami, ami bekkune sei ami mongol jinis siyan. Abar omongolani honna gore? Jano, ekmatro mitte dristi. Toma bidire jodi mitte dristi thai, te omongol sristi guribo. Mitte dristi jattun thai, ja bidire, te ki guribo? Dejor omongol, dejor bipod, dejor dukkoni te dagi dagi anibo. Iyan Bhogoban Buddhor bani. He bhikkhugon, jogote joto prokar dusoniyo jinis age, ekmatro mitte dristi. Mui mitte dristi dokke dusoniyo ar pithibit mui no degong. Mitte dristi manje ki goronde? Dejor omongol, dejor bipottani, dejor dukkani. Ete tumi jodi omongol dago, ei omongole tomare hobor dibo ki? Bipod dagile, ei bipode hobor dibo ki? Duk dagile, ei duge hobor dibo ki? Ei sekke hoda jogar paribe ar duge. Haje jara mitte dristi, Bhogoban Buddhor bani, suno. Dejor omongol, dejor bipod, dejor dukkani, ta dagi dagi anibe. Ar jara somyak dristi, tara dejor mongol, dejor suk, unnoti, bujila? Ebong suk santi jeta dagi anon, ibe honna? Somyak dristi. Te somyak dristi oi no maille, sibe Buddho dhormo noi. Tumi jodi ho ami Bouddho, jodi mitte dristi thago, tahole Bouddho noi. Karon Bharotor moddhe sunyonge Hindu gune honde, bortoman je Bouddho Bouddho bili hon, porichoy diyon, Hindu gune honde, tara sikkito Hindu gune, Bouddhoder moddhe onek mitte dristi dega jai. Ene Bouddho honde, Bouddho to somyak dristi, Bouddhottun mitte dristi nei, kintu Bouddhoder moddhe onek mitte dristi dega jai. Te Chakma guno to prai mitte dristi, Boruo guno prai mitte dristi, Marma guno prai mitte dristi. Te mitte dristi manje Bouddho dhormo no paribo guri. Kiya? Tara dejor omongol, dejor bipod, dejor dukkani dagi dagi anibe. Te tumi jodi mitte dristi tyag guri, somyak dristi o bekkune. Somyak dristi ki? Kormofol biswas, sari arjo sotto biswas, ei bele hoide somyak dristi. Orthat kormofol biswas gorana, sari arjo sotto biswas gorana, ei hoide somyak dristi. Somyak dristi orthat dugottun mukto oi pare de. Somyak dristi manuj. Ar jara mitte dristi, kormofol biswas gotta noi, ebong sari arjo sotto tara biswas gotta noi. Ei dhoroner duk pebak, ei Chakmagun mitte dristi, prai dega jai, oiccho, ei mitte dristi. Issore dhormo no degok, ei mitte dristi. Issore map guri, ei mitte dristi. Chakmagunottun moddhe prai dega jai. Onege hon, te mui hoda hoda ekkune lega pora pojje, sikkito manje no hodon. Nole ebe BA MA pojje manje hon. Issore dhormo no degok, Issore map guri, tabo oiccho. Onege honde, "O Ishwor, o Ishwor, Ishwore dhormo no degok, Ishwore map guri." Ini honna hoide mitte dristi manje. Te Bouddho dhormo mote sristikorta nei ebong Ishwor nei. Orthat kormoi ini ei dhormo gorer ini. Kormoi uso niso, susri bisri, suk duk, unnoti obonoti, bek kormoi gorer. Te kormoi unnoti gorer, kormoi obonoti gorer, kormoi suk, duk, ei somosto jinis kormoi gorer. Ei je kormo niyontron otibo sotorkota proyojon. Kormo ore biswas guriba, ibe olode loukik somyak dristi. Kormo ore je biswas gore, loukik somyak dristi. Sari arjo sotto je biswas gore, lokottor somyak dristi. Orthat sibe margo phol oi. Bujile? Te tumi mitte dristi guribatte noi, mui tomare holung. Ebong mitte dristi, ama acche uye bari mitte dristi. Ama acche Changmagun prai mitte dristi. Bujile? Mitte dristi mohapap. Mitte dristi gile mohapap. Bujile? Te mitte dristi mone gore amar obhimoto sob sotto. Suno, mitte dristi manje hi hone, amar obhimoto sob sotto, obar guri sob mitte. Mitte dristi manje. E thaiya noi, manje ini noi. Te Mitte dristi manuj, porokal, kujule kujul, kormo phol, tara buji pattak noi. Porokal buji pattak noi. Kujule kujul buji pattak noi. Kormo phol buji pattak noi. Igun je mitte dristi, mohapap. Ei je somyok dristiyo, kormo phol bicchej ekkan, sari arjo sotto bicchej. Ta tumi judi igun judi somyok dristi o, e maniya no maniya thedang oi jai. Dolo sino bole soman oi jeba. Bujo? Boi huttun utponno oi jano? Dorana, boi, boi. Deho amader sorbobidho boyer karon. E dehoganot prai boi oi. Horbojone hotte bo kal jebe dorangor. Siyan hi? Dehogan doratte de. Kiya? Dehoi sorbobidho boyer karon. Kiya? Bage hebo, manje buluk maribiyak, manje habibiyak, manje jattebak. Eh? One? Dehogan boyer karon. Jara buje jara koi bage hebak. Muje maribo, ede maribo, sabe hudibo. To ini bide dehoi amader kine sorbobidho boyer karon. Aro hi? Jibon. Jibon ikkani oye boyer karon. Jibon boi jano, mui hono murim ni hono. Iye olode jibon boi. Jibon boi hara hoide, hono murim ni hono mui. Te deho boi hotte more hono manje maribak ni. More hono buluk maribak ni. Ei je deho boi. Ei je deho kiya, jibon kiya, tattun mane boi jan no hoje. Te itale tomare mui ei hodani hongor, Gyaneswari Bhante se hoda hoyai, hoide no maribo hon. Ongo jodi thek gore, ami to muribo hon. Deho thek gore to mora poribo. Te Buddho hotte deho thek guribar, ta Gyaneswari Bhante hotte thakur honi ai. Ar thaike deho thek no gore, tomattun to mou age, pu age, ha? Tattun mugo nei, poiyo nei, kichu nei. Ar thaike deho thek guri no gore. Te era yo deho thek guri paribo. Kintu tomar deho thek gotte acche age. Kiya? Mok, puo, jaga, jobin, ghor, bari. Te ini te deho thek guri no pare. Boro age je boro tattun kichu nei. Te jara je bage ere hok. Mone hole sabe hamatto, mone hole ede hamatto, mone hole manje hapok, mone hole guri hotto. Mui jara hile sini jara hile nirbik. More hono kichu no goron. Manjeyo no maron, bagayo no han, edeyo no maron. Te bago hure hure bereyo. Bujila? Te sini hi deho thek golle boi nei, jibon thek golle boi nei. Te kintu thaure bottoman, ta no patton. Ongo tiyag, jibon tiyag. Te Bhogoban Buddho hi tiyag gojje? Rajyo tiyag. Rajyo tiyag, dhon tiyag, stri tiyag, putro tiyag, ongo tiyag, jibon tiyag. He, mui to rajyo nei, mottun mui rajyo tiyag guri no parong. Dhon nei, mokko nei, no parong. Te mui jini age sini tiyag gojjong, hi hi? Ei deho age, ei deho tiyag gojjong. Jibon age, jibon tiyag gojjong. Obidya age, obidya tiyag gojjong. Trishna age, trishna tiyag gojjong. Te mui rajyo tiyag hoibattun noi, hudu to rajyo. Buddho to hoi pare, mui rajar huo. Rajar huo mui rajyo tiyag guri ecchong. Dhon he, bo he, mui sini tiyag guri ecchong. Mui sini hoibattun noi. Bujo? Ar hole to hoba, hudu bo to, bo tiyag guri ecche. Te ar matta mui deho tiyag gojjong, jibon tiyag gojjong, obidya tiyag gojjong, trishna tiyag gojjong. Ini tiyag guri suk oye. Ta prottek desona dega jatte tiyagei suk, tiyagei mohima. ভোগেই দুঃখের মূল, ভোগেই দোষপূর্ণ। Ta hoda mone rakhte bujhoi. Bhogoban Buddhor prottek desona hi? Tiyagei suk, tiyagei mohima. Bujo to? ভোগেই দুঃখের মূল। Bhog golle duk, bhog golle duspurno. Ei je mui bhog gono gore, maje maje ba kidu moma onge. Bhog golle hono hobangi manje. Te porojini edokke hai. Ya maje maje no haje re. Bhog gotte lajate ai. Bujo? Te porojini je edokke hai. Bujo? Na. Te bhikkhuye bole porojini ke ekhon. Ta no. Tumiyo porojini. Mo, tumi to pori giya. Hon tor porojini mo sibi. Pua, sibe do pori giya. Onek hon. Bei, bou, ma, bap, porojini noi. Tumi otte bono bhante porojini soi baje. Porojini soi age. Tattun, tomattun hi age? Mo, no, iyo pori giya. Pua, sibe yo pori giya. Ji, sibe yo pori giya. Ta, mui jokon nahi porojini soi agong, tumiyo porojini soi ago de. Te jara nahi gyani, te porojini soi no thai. Porojini soi te sugo no hoi, porojini soi no thele te nirban suk guri pare. Nirban sino, porojini soi suk goi goi no thebo. Porojini soi te no thebo de. Bujo? Te more ekko nanakan dan dedon. Ekka ikko Germano mile ekko ecche, pen dekki, desona goron. Hoide saduttun hi pen? Hote. German mile oi. Hoide saduttun hi pen? Pen mui do hono no long, manje dedon didi. Te mone hotte boro manje pen ani sini loye, te pen oye ha. Sini manje dedon didi. Motto pen oye ken long, pen oye kele bad oi. Bujo? Bijino oye kele, bijino oye hal. Pen oye kele hi oye? Bad oye bokkuni. Pen oye ken wale. Bad oi. Te tomacche bo ule honde, desona kon pen di bere. Te tomacche ju, mocche noi. Mocche no laibo. Tui bole ji tomacche laibo. Mocche no laibo. Te ede pen jor manje mui do pen oye no han. Manje hono bole bole tui je pen age. Te hono no mager, manje dedon didi. Te Buddho hotte, grohonor joggo grohon goro, tyager joggo tyag goro. Te manje dan dile, hodin grohonor joggoyo age, grohonor ojoggoyo age. Jemon tenga, mui grohon guri pattung noi. Dan, grohon guri pattung noi. Sou, grohon guri pattung noi. Guru, moj, grohon guri pattung noi. Jaga jori, grohon guri pattung noi. Tabor mile jajili, mile grohon guri pattung noi. Bujo? Goro bidiyo grohon guri pattung noi. Ini je grohonor ojoggo. Te tyager joggo tyag goro. Te grohonor joggo grohon goro. Jemon ei dan dedon di. More, je hono ekko je dan dedon di ki sadi. Sadiyo loi bacche. Loinei siyo mui onasokto thele mui suk pang. Grohone onasokto thele mui suk. Bujo? Te grohonor joggo grohon goro, tyager joggo tyag goro. Te Bhogoban Buddho dhormo hoide sedokke. Te eto ora tyag gojje, mokko bek areba. Bhogoban Buddho dego, ta ki istri tyag, putro tyag, dhon tyag, ongo tyag, jibon tyag, rajyo tyag, ta dokke tyagi nei ar. Hodor mon mottoro gorib manjo hu. Jisu, teyo gorib manjo hu. Ama Bhogoban Buddho rajar hu. Musulman yo hon bujo. Te dhon, dhon, ini tyag guri te bo bere ecche de. Ei je ki, bottoman thagur hule uyon, habor bele bele bolodon. Siune bo bele ecchon, sekke tara, sekke thagur, dol dol mok bele ecchon de. Nuo mok, loinei, se mok, dhon anjonde sagor, sompotti, bujhoj? Se mokke ene hobar oi, dhonoboti, ruboboti, gunoboti, siloboti, punyoboti, sroddhaboti, bujhoj? Se moge negore ekka hono bor hoda hodak noi. Hol no bajebak. Na, se mok, se mok pele ta probojje oile nirban oiyo. Te ekhon so, toma mokko ekka mongi kina. Hoda hotte noi. Ei, ikko Changmai hotte, banje siyan ya judi mok pele, ui, mo goccho dokke ai. Mui hoide, siyan ya mok pele pele ene. Te se tola pattola bengi tuli dibo. Bek dibo moge, dori di. Hoide mui sibe adi, adi nore, bugi nimbi hot nuan. Sa, Changma hu. Se mokko hi guribakke? Bugi dibakke bele. Hoda se moge atto tola, gari, bekkani dette ai. Te koti koti don de, ham gora no oibo ar. Te Changma gune honde se enne mok pele, mui adiba no dim, bugi dim gor mui buji. Sa, Changma gune se enne giye. Se enne mok pele hine bugi, bugi, bugi dibe de ai. Kiya gom de ai, no? Ta, eto boro dhon, ruboboti, gunoboti, siloboti, punyoboti, se enne mile thek guri, ta orotto pratto oyede nirban oiyo. E muiyo sei podanko onusoron gorongotte ki, tumi mohageni, mohageni onusoron golle suk, mohageni arjogor. Ei sikkai, no mile noi halloi. Ekhon silunge milon sombonde ki? Obidya loi no milibe, duk. Trishna loi no milibe, duk. Ponchoskondho loi no milibe, duk. Te ponchoskondho jodi no mile, suk. Trishna loi jodi no milo, suk. Obidya loi jodi no milo, suk, suk. E ponchoskondho no, manje trishna loi dhormo goron. Ponchoskondho jodi trishna loi dhormo golle, sale pap oi jai. Pap ole ene duk pare. Ei jale Buddho dhormo bujje bor kothin. Dhormo yo guri no pare, kormo yo guri no pare. Dhormo golle mar, kormo golle mar. Ei je bobo gune mui jere hon, bhante, thagur ole honde dhormo goron. E bono bhante hoide dhormo no gojjo. Thagur hoda ole bono bhante hoda no hoye. Dhormo ni te duk, pap, hoi jai. Dhormo ni no guribo hoide pap dhormo. Tahole ki guribe? Nirban. Kormo no guribe. Kormo golle duk pai. Bujo? E hade Bonobhante hono tekke jei no paren. Tattun ekku dhormo no goren, hormo no goren. Bujo? E degon do ekku manje. Mui mone gocchonge, sekke hitte thakur hobar hon. Ukkune no paribe, niye bindu odo siye, no pare. Te hoje oi paron gor. Hoje manje judi pujo no goron, mui do ubotte hitte no goj, no oba siye te, niye bindu odo, ranga tona huo, no pare oi. Te aro hoje, sabekko judi bikke gorong, adame adame. Manje hobakke, ranga tona huo sangsara peda. Joi. Te sitte bele thakur no hoje. Sabekko judi bikke hoile hi hobakke, ranga tona huo judi sangsara peda hoje. Tahole Suddho no huo, Buddho yo sangsara peda te ai. Hona, Buddho yo hi diye? Na oi, Buddho jokhon koi dekhiye, te uta, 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 uta bikke gorelo. Bhogoban Buddho. Goba dekhi. Goba dine lajelo. Tane koi bikke gore. Te Suddho nore hoje bo. Hoje ar te sini ki bikke gore? Amar to ki nei ji. Se uta gorot, eta gorot, eta gorot bikke gore je. He? Te ene Suddho ne jegiye. Hoje ama bongsot e nene bikke gore na. Tui ijjot to bek ei dibi, mui tore bek chong duri dim. Bekkani paren. Ekkena puriye ure ure bikke no gori choi. Amar ebe ijjot jan. Suddho ne hotte, na, mui ar se manuj noi ar. Mui Suddho raja puo noi. Mui unge Buddho. Amar Buddho niyom, grame grame, grame pare pare bikke goron. Toi tahole ki Buddho gore hoyon, sangsara phedotte. Hona, ta niye bikke hoi, ki diye? Sangsara. Te ukkune je thakur hoi no pari yak, mui hong. Buddho somoy ini boiyot lega agede. Sekke do bekkun dhoni manjo puo, rajar puo, orhot tolok gojjon, margo phol labi. Jokhon bhat hebak, ek jak guri te manje se thandoi. Thakurune soyeng gade. Te sande, ami do gorot eyan je bhatton hei no pei. O bap re bap, bhattuno gom, torkariyo gom. Bujoj? Buddho bele oj guri gore de sini, bujoj? Te amiyo goro jabo goi hon. Sade, ami gorot eyan je bhat hei no pei. Eyan je torkari hei no pei. Amiyo gom, te tui hen jam. Manje hon de. Tui hen jam. Muiyo de umbe. Te muiyo de umbe, e se pojoi de orotto oi ja. Bujo? Te Buddho te sekke Rajgiri, jigun bikke diye, bekko rajar puo, dhoni manjo puo. Thakuruno, dhoni manjo puo, rajar puo, te ekka khawa dawar obab nei. Te ukkune mui bortoman degongotte, amiyo guri, tumiyo guri, song bojje bujo? Hona? Te guri, te batti, aro se mala oto te bono bandore song no jogo. Bujo? Ei na to debo deo. Hi? Te egon so, tahole egon so, ei lanya jagat Buddho dhormo palibo guri. Edokkani, egon ite mui pangot ke no dangor. Moyan mano oye, pajjong bel. Tomar abar mui hoda to noi. Ui program obo ecche, mui sabodan de, seni manuj no mari jan. Manuj mane se maribakke, senari. Dejot ikko sorot, ene ebar thakur majjon de pui. Bujoj? Te puo manuj je koi no pare de, yo, manjo hobor. Mui do buro olung. Onek thakur hobor dilung, bujoj? Mui do baro buro olung. Bujoj? Te one dujon, Lalmoni doctor dekkong mui. Doyok muk alap salap gojjo. Ama aro idu bhat khanji. To raja, raja yo dekkibo. Te raja di to sor, oi, to sor hi. Te to mokko raja nadi. Te ye, Lalmoni doctor nadi ye de, to sor ibu. To mokko ye de, pudi. Te to, ye, niyoti olode, Sudin, sa, Lalmoni doctor hoide Sudin porjonto degongotte. Bujoj? 12 kilo manuj ol, bujoj? Sudin porjonto degongor. Bujoj de? Te ekhon so, te ekhon bortomane, e mone mone, e sigon mile bule sangge iya. Ibe judi nadin gabur gorai, nadin, sekke tumi debani? Tumi debani hona? Ete nadin, nadin ale, nadin gabur golle, tumi debani? Bekkun, accha. Te ei milebo huttun elo? Te dangor oine hudu bo dibo, nadin debo. Tumi do muribi. Ta tumi hudu diba se? Ei, bujoj? Tumi do muriba, ete pudo goro nadin BA MA porai. Ete pudo goro nadin BA MA porele, tumi do muribi. Ta tumi hudu diba se? Hobo do hode, Moni Sabar bole, "Tumi hudu diba?" Ki tumi ki hudu diba thakke? Ei Sabar te bujai. Ei chitto boi ki hotte? Jonmo, mrittu. Te jonmo ole duk pan, mole duk pan. Chitto. Kiya? Orthat tattun gyan ar nei. Tomar chittobot jodi gyan no thele, jonmo oba, muribi. Jonmo oba, muribi. Ei jonmo onan duk, moranan duk. Te kade jonmo mritture nirod golle suk. Tattun gyan jai. Te jonmo mrittu nirod golle, sen suk oi, nirban suk oi. Bujila? Ta dhormo oile dega jatte jonmo nirod, mrittu nirod. Ei manob jibon dip sikha suri tulona gojje Buddho. Manob jibon ki? Dip sikha. Bangla hoda honde maje maje bujo na bujo. Dip sikha suri tulona gojje. Mohanogoror prodip. Benne ole jolon, benne ole ene muri jar. Ei manob jibonot ei kichu dega jar, muri gele ta dega jabo ni ar? Ei manob jibon Buddho hi hoye de? Dip sikha suri tulona gojje. Ei je tumi ekko maniya no maniya party, tumi ekdin bekku muri jeba, thedang noi, se hi obak koi thana, moron obo. Ei, aro sibe hi? Chitto. Ta chitto hi gore? Toma chitto jano? Hugur chitto hi gore, moron gole, e hugure bago. Bandor chitto bolle, e bandore bago. Manuj chitto bolle, manuje bago. Sorgo chitto bolle, sorgot jeba. Brahma chitto bolle, Brahma. Bujo? Hangara chitto bolle, hangara. Beng chitto bolle, beng. Gohuk chitto bolle, gohuk. Ekhon so, tale chitto je jonmo mrittu gorer, kintu ek somoy ekko raja, ta rani bele bari dol. Ene biya gojje de puo sano. Te rani osuk oine muri jeye. Bujo? Buddho somoy hoda. Muri jeinei ranire ekka sip pure de, sunduk bani thoi dise. Hoide no pujjo goi hol. Te sip pure de, rani ji, sunduk bani thoi dise. Te Buddho gyane degette, ta mokko raja bo sunduk bani thoi dise. Iya puribar no de, sip pure de. Te Buddho degette ta mokko hi oye de, guo buk oye. Guo buk. Bujo? Indi bani thoi dise. Te ekde rajare hoide, "Idu ai, ai." Te jeyon, te kudu dade dade raja bole Buddho ai. Te dade ta mokko baksu uriye thoi diye. Te Buddho dekkede guo buk oye buji. Te ikko gadottun guo buk kenani. Gadottun. Te guo bukko jar. Akko guo buk gadottun nigille. Te guo bukko ikko da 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 uta pure pure jar. Te rajare hotte, "E guo bukko sinoi?" Hoide, "Bhante do no sinong." Hoide, "Ubo guo buk jeredi ibe je to mokko rani." "O, ore baba. Mui sundugo bidire jiyonge, baksu bidire. Te ekkune guo buk oye ai. Ekko guo buk kije loye goi." Bujoj? Te proman goi jiyong. Ta mokko nang Urbori. Bujoj? Te hode, "Urbori." Uje bole guo buk koi. Ekbar pakka. "Urbori." Te bole, "Oi, bhante, thik. Mo mokko guo buk oye ujje." Bujoj? Te guo buk oye, te guo buk loye ujje. Ar tahole ei manuj kon bicche, bicche age ni? He? Te rani, raja ine ye, "Ja, ja, ja, da, iye goro, hoito. Puro goi, puro goi. Mo mokko abar hilung mui. Bhogoban Buddho dege ye goi. Guo buk oye ujje." Bujoj? "Puro goi ja, puro goi." Te era pujjon doi tha. Indi sip pure de hi diye? Baksu diye hi? E tomattun mok sip puribo, ji sip puribo, puo sip puribo, ha? Se ji, mone hobor sagol ele goi, bandor ele goi, guru ele goi, jemon nahi iyat joma sugo indi ikko manuj, bhante, mui anaj hoda gojjong, hudukkoi anaj hoda gede gojjong. Ebba bar jik pang. Mo senja noi, tobab mojje. Tobabe jodi hudu gede goi, hudu gede di te anaj hoda gede. Te tui jodi marot, ei tobabore marle. Ar tui hoi atte, "O baba hudu ucche goi, anaj hoda gatte pet tule." Je baba hok, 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 hok. Hoi atte, je baba bole hudu ucche goi, hok, hok, hok. Oni, hoi no palle hi ba? Maribo? Logor hudukko. E tomariyo maribo ar. Te e se ekka dega jai. Te mari ibu ta mok, ta pua, ta ji. E hene ta sange. E te udi nadin judi biye pare. He, mone hoi tomar se ange. E te nadin biye hoye. Ta pudo nadin. Tumi te bani leke. Te kuru diba se muni jon hore. Ei muiyo manuj sange ei age, jekke sagojje oyong. Hoto manuj oi Bangal, Hindu, Musulman, Chakma, Boruo alap salap gojjong. Hoto alap salap gojjong mui bereyong. Giri hale. Se manuchun bekkun mojjon. Bujhoj? Te ekhon sange hudu jiyon sigun. Sigun do mojjon. E tomare yo gure sangotte tumi ekdin no theba. Bujo? Ene degede bota hona no theba. Theba ni? Theba na theba ho? Ei, a kuan osubida mo mo, mo puo, mo ji, igun noi, mitte. Bujo? Mogo nijor noi, poyo nijor noi, jiyo nijor noi. Bek ini poro jinis. Te jara gyani, poro jinis jara suk no hon, poro jinis no san, tara sodhormo nirban suk goron. Ogyani, poro jinis loi, te suk goribo jabo. Poro jinis mor hobo. Poriya ji, igo loine loi, momo, ei jon je ogyan. Te mile ai, poriya pua, loine loi, igo mone, honde, ole, laj agede ino tui na. Laj agede ni hola. Poriya jibo hodon de hi momo, poriya pubo hi hodon de mone. Hon tar bau je mok sibiyo, hon tar bau je nek sibiyo. Ora? Noi, igun noi. Tahole ma, bap, bei, bon, geti, borgo, igun noi. Geti borgo, bazaro moddhe thebar no paro ho. Huro moddhe thebar no paro hora. Oni, ei, tahole porichoy nei, idu bujoj? Te ekhon so tumi inde jati bhed no guribe ar. Chakma, Mog, Tibira, Kuki, Borgua. Te tumi jodi ho, mui Bangal hoi no pang. Hoda ai, tui ai. Phat kibo hoi mui Bangal hoi tu hoi. Te ekka hoda mola happo jummo hoi. Hoda ai hoda. Kiya mui no sudi. Ta bale koi ni Changma duise. Saiyo hoba. Ei je hoda hoda. Changma yo Musulman duise ei je baron. Musulman mun yo Changma duise baron. Abar American mono bor idu e baron. Tumi mono no bor. American yo kiya ki mono chitto. Motte motte jodi ho mon chitto bo American, jemon Sudin, ma duo manuj te mojje. Ta mokko ecche. Hode Sudin hudu jiye moronor por. Mo ki huye? Hode motte huye de mui Kolikata jem. Mui Kolkatta manuj omoi. Kolkatta ona manuj noi. Kolikata jem be. Kolikata omoi. Huye. Mor ta jodi hoi jai, Kolikata sitto. Seta kono thik no gore. Jodi guru elagoi, ei Kolkatta guru. Hur elagoi, Kolkatta guru. Ta thail buccho, Kolkatta guru gom, to Bangladesh guru noi, guru noi. Kolkatta hur gom, to Bangladesh hur noi. Se ke mal ta hona ne ya, hona noi. Kolkatta hur la subo. Kolkatta guru la subo. Ula, to Bangladesh manso noi. Eta se dokke manuj sudi bujo. Te guru lagoi, te Kolkatta guru. Hur lagoi, Kolkatta guru. Kolkatta hur lage dangor hotte age. E hur ba kore hur, Kolkatta. E guru bo Kolkatta. E Kolkatta, Kolkatta, tumi jodi ho, ki muni sobon. Te bole muiyo Kolkatta jem be. Kolkatta motte motte ai. Kintu andaj no hoiyo. Kolkatta sandal medor no aone he. Te koba uccho gul, donajjo gul. Bujo? Hino gule no seni ai. Uccho bongso, uccho gul, donajjo gul, rupe gune, ongo protyongo, sompurno, sundor, bolisto, mui sanya sang, thik ebo oi logi. Ar na jodi Kolkatta, jodi sandal dui lagoi, tui medora dui lagoi, tui jana bole, ole ha. Siyot Kolkatta, Kolkatta ki oda uccho gulo manuj agon. Amare ha, nijo gulo manuj agon. Sandal, medor, dum, oni, hugur, agon na noi? Te Kolkatta tumi he uccho gul. Te mane Visakha. Visakha ta dega jai je jonme jonme je punyo gore, dan sil gore. Mui sang, mui jonme jonme mile mui de. Visakha jonme jonme nari sang mui, kintu dhoni kul, raj kul, debo kul, mui hino kul, medor, jaliya, sandal, mui idu no hom mui. Te Visakha ta ya, yara je jonme jonme dhoni kul, dhoni manjo di, raj kule, aro ki sorgo. Honodin medor, dum, goribo huliye, bujoj? Ei, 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 jonmo gori te duk. Sere sere ek saliya bade no agone manuj. Agun bobi agon, sere sere manuj agon ei. Habor subor nei diye. Jar kali agun bobi than. Agon nei ase don. Te se age du jonmo gori paribo ni? Olo hul, uccho hulor moddhe nei, poredi mui nij banje parong ba. Ui hino hule no jang ba. Bujhoj? Te tumi andaj guri jodi idu en. Siyan ya Chakma moddhe do uccho hul bula no degong. Tahole mone hobor Bangal, Changma no janar. Hudu noi mui Bombay, noi New Delhi, noi Maharashtra, noi Burma, noi Lanka. Ini mane uccho hul, sikkito manuj, abar ki dharmik gyani. Te mui Changma idu, mui do upojukto manuj no degong. Idu jonmo ole, ei, oi chor jaga hulibo. Oi chor jaga hulibo, bujhoj? Te Changma idu mui jonmo honar mui subida no degong, bujhoj? Ekka Sumomoni Darokkiya, Dhommodada ekka jeye. Tale acche nadi noi. Te hoide tui Changma noi je, jemba iye hotte. Tuiyo do Changma. Tuiyo do Changma. Tui Changma guri jani iye hoj, bujhoj? Mo Changma un mite hocche. Oti hino ham goron, bujhoj? Te ei je hino hamani mana gore te. Mite hino guribe. Haje, tobu, te Changma un iye bek mui kichu no hongor ar. Kiya? Changma un jodi hong, more do hoba. Tui Changma hine phat dicchi. Borgo ode no bali, Mog ode no bali, Tibire ode, ya Hugi ode. Pani bhorsa jor. Mui jodi hugi udung, pale huni? Pale huni ha? Ei, te ekko proshno te, borgo no mali hun, mana ule kuli. Te Changma une, Changmattun je pajje de iya. Ei jitte, te mui jo Changma unore je bari hoi bana hoi. Changma ju jonmo oni ai. Te Changmattun mui iyen mui sadi bajjong. Bujo? Te ju borgo udung, borgo ikko yo nei. Mogodo nei. Bujhoj? Ar jodi Kuki udun, Tibire udun, thakur oi gele uni, eh? Ja hok, iyare mui dhonyobad. Changma hule jonmo oinei, mui ok pan ok, to Buddho do hodon no. Accha, tumi koi moni sobar maje uni hi hoba Bangale? Buddho hoba de noi, Islam no hoba. Islam no hoba, Christian no hoda noi, Buddho. Ei, tobuo Buddho porichoy diyon. Mui sange iya Dhommodasor yonge mot khan. Tobuo more bondona goron, manon. Bujhoj? Tei, kiya Buddho bili tara nang don de ai. To ejan ye je idu, more koi Hindu ye huye de bhodrolok. Bhante Chakmagun Buddho hor. Upojukto guru nei, upojukto sikkha nei, upojukto upodes diye nei, ei jare ei dokke oyon de. Ta muiyo sange oi, Changmagun Buddho ge oi, bujhoj? Idu kini sikkha nei ho, upodes nei, bujhoj? Sikkha nei otte ni kusikkha. Oi do upodes, ei din din tumi duk por, odo bade jol loi, bujhoj? Ei je tumi odo bade gele, dugot pole, oi pole oi, Bono Bhante sini kira lajatte ai. Bujhoj? Ei thagurore hor, thagure hole Bono Bhante gober, bujhoj? He, ekka Larma ekka more udokke hoye. Hoide Bhantere, hoide hodor mini thakke. Tui bele manjore ohoda hoj, goboj bele. Manje bohut jone hodor. Larma hotte, sekke Larma je dai, sekke santi beni noi. Bujhoj? Tui bele manjore ohoda hoj, goboj. Manje hon, mo se niya noi, tumi no bujile de. Tale kena niya. Ekkan adamot 50 giri. Bekkun lega pora no paron. Ikko kenjang jang guri MA pass gojje goi. Se adamanot, bujhoj? Un lega pora no janon. Te MA pass guri elo, te adamme honde, ama adammiye te, ecche ta MA gan ami sunibong. Te bekkar habor podak todak jukkule niyei manuj ecchon. Ui, tattun MA pass ta suni ecche ai. Une lega pora no janon. Te gele, te ute hotte mui hi hom? Hole no bujibe go, MA pass hoba. Udra uje suni giye, bujhoj? Te mui hi hom? Na, na, hoi ja, hoi ja, tui jo ama adammiye jokhon. Te holo MA pass hoda. Ekka MA pass hoda, ek dagi honde, ami do sini no buji, sini hi hoi? Amare ohoda hoi pare, uor be ukko hoi pare. Ami do no buji sini, bujhoj? Tui sini hi hoda hoi? Eh? Mui tomare hito upodes dongotte, bhalo upodes. Tar no bujile, ohitokor mone gotto. Ei, mui jo bhalo upodes dile, odo bade no jebatte ai, obayon no jebatte ai, punojonmo no obatte ai. Ini no ecche hongor, ta tumi sini no bujile, amare ohoda hor, geller, bujhoj? Ta ei sitte, ta Monju, o, thik age, thik age. Ami ogyan degor bhante. Bhante odani no buji. Ei je moro se dokke oye. Ekkan adamot bujoni. Te gai ne hai khola. Te ugure buje paribo ni? Paribo ni ora? No paribo. Ei moro se dokke oye tomar bujot. No paribo tomare buje mui. Bujot? Ei, te mo dokke kene obo? Edara ecchon, mo dokke obatte. Iyotte ecchon, te sikkito manujo etton kuni, MA pass-o etton, BA pass-o etton. Hudinne mile hodon de, hudugo mile ai. Tor siccho BA MA agonde ami do hoi no pari. Mile ai. Ami mone gori te tor siccho nirokkor. MA pass, BA pass agonde ami do hoi no pari. Mon kiya, ebba ki kichu hoda no hon tara, juro guri jande. Mon, mui mana gojjonge. Ingreji hoda no hojo. Mui MA pass no hojo. Mui BA pass, manjong no hojo. Bujhoj? Kiya? MA pass hole mile lobak. Bujhoj? Ingreji hole phat hole mile lobak. Bujhoj? Te mui hoyonge, se ekkena hega hoga hoi hoda hoyo, mile bujunge, mego maga iya buri, te mego maga hoi hole, hi obakke, tara hona lodo. Hoda yo hoi na de te. Ei, bujhoj? Tara hona lodo. Hoda hoi no hoi na, phat phat tui Ingreji hoda hole. Ei ye goppo dau de iya, ha? Goppo dau. Har hoi Ingreji di hoye boi, BA hoi na. Phat kare mile loi di. Bujhoj? Ei je mui mana hoyonge, Ingreji hoda no hoba. Ui Chakma hoi paribi a? Te Changma loi je Ingreji hoda hoba. He? Te Changma hoda hoi no pare, oni? He? Te mo buddhi ase, he oni? Ekkena, he gabo ga hodo. Bulbi to ma hodo. Bujhoj? Sel to bala, te phat phat guri Ingreji, phat phat guri Ingreji di hole. Bah, tui to bar du hage. Te mile bo ene loro sebo. Ei je, mui ligi patta noi, MA, BA, prokar noi legon, double MA, khobordar. E bhikkhu, bhikkhu legana. Accha, no ligi ligi MA ante borbad oye. Borbad obo nahi? No debo. Ligi ligiyo debo, no ligi ligiyo debo. To siyan ekkan ohongkar noi, mui MA pass, e bor bor alu gottor, ei je moyot judi doctor ejon, hoi pattang noi. Chu buja buli. Te mui ekhon degongotte, mo hoda suno na. Tripitokot pali puri puri, onyo baje lega pora no sigena. Tripitokko pali puri puri, milei motte. Juro guri tare oro oi paribo. Manjo bujunge Tripitokko purinei gom no padana. E oggoro bhante se gom madi madi harap oi jabo, jai. Mui idur janong, mui idur Tripitok pojjong. E si manjo bujunge no hobar oi jabo, bujo, bujo. E bujo? Mui Tripitok janong, mui pali parong, bujo? Te ei jalai ekhon amar life-to eduki. Ei, bujo? Te tui bekkune, ei holung Buddho dhormo do hon, somyak dristi, somyak dristi ole te tomar mongol obo, suk obo, bujo? Mukto deba, ei mitte dristi no obong ho, mitte dristi mohapap ho, dejor omongol, dejor bipod, dejor dukkoni, ei dagi dagi ar no de. Oye hol hala, o mongol ai, o bipod ai, o duk ai, te hobor no dilibo ki? Ei, tomar omongole hobor torer, bipode hobor torer, duge hobor torer, te duk hobor, ei je somyak dristi, oba, dejor mongol ho, dejor suk, dejor unnoti, ei ni chesta goro, bujor? Bujoni? Senne ole tomar iho jibon, poro jibon sukhomoi obo. Te hobor mone ole tui udu uda dorat, hej, mone ole guli gottok, mone ole khola. Mone ole bunu matok. No, SP loi, DC, ene horon je bhante apuni ekhane, iya, subida mote asen, mui bhalo agon. Apnar kono police lagbe naki? Bora horon je. No lagibo hon, amar moto police. Ecche buro olungi 100 bojor. Se police oi berele majje no hobak. Ar tar hi oye hobak? Khola! Ar tara honna maribo te police oi beratte. Mor no lagibo hon mor police. Tara police di dekke bujoj. Mui je mana hojong, no diyo. Idu na manuj ejon sun diyo. Bujoj? Te police, "Het, tor bari pore." Ene gile ejon. To jano mane. Hodo durottun songe ejon. Te police no hobak. Ha? Tor bari pore. To se obo hona. Ei je mui no lagang, bujoj? Ei je mui police oi berede, more iya gele army une thake army di dekko yon. Mui kina lajang bujong. Se police oi jate, te muni songore jonai iya berai. Khorbo jonai berai. Ukure nei. More ekko gore dibi na. Mui lajang ga bujong. Hola! Police oi berade hi diye? Laja diye. Bujong. Se manje no hobak. Manje hobak na hobak. Ar tar hi diye hobak? Tara hona hi diye police oi berade. Bujong? Ei jala tumi bekkune mongol ok, suk ok, bujoj? Sadhu bajjo, sadhu bajjo. Gyan dorson, dhormo dorson. Je Buddho hoi je, je more dege, te dhormogano dege. Je dhormogan dekke, Te Buddhore yo dekke. Se Buddho dorson suk, dhormo dorson suk. Sari arjo sottore je dekke, je je dhormo dorson. Potitto somutpanno je dekke, je je dhormo dorson. Sari arjo sotto gyanan je dekke, Buddho dorson. Potitto somutpanno gyanan je dekke, te Buddho dorson. Te Buddho to gyan, gyanore dele, te sodhormogan dele, te suk oi. Te ini bekkani pap dhormo, munusso dhormo, se duk mukto noi. Te nirban dhormo, logottor dhormo bole, logottor dhormo songe songe ke phol. Te trishna mukto, puno dhormo noi, tarpor gyanan thai jai. Kene suk. Logottor dhormo songe songe ki je phol, trishna mukto. Trishna mukto ole puno dhormo noi, suk oi. Te gyanan, te thebok je, te aro ole suk oi. Ei je songe songe phol loi jokke gyanan thai ebong trishnagan no gaje. Te trishna mukto oine punorjonmogan noi, punorjonmo loi no thele, trishna loi no thele. Gyanan dele hi, ei je logottor dhormo songe songe suk. Je dhormo gurinei punorjonmo thai, trishna thai, ogyan oi, se dhormo duk, se dhormo phol nei. Pap oi jai se dhormo. Je dhormo gurinei trishna nei, punorjonmo nei, ogyan nei, se dhormo suk, songe songe phol dayok. Orthat rag, dej, moho, tej no thaje. Songe songe rag nei, ingsa nei, ogyan nei. Rag mukto, ingsa mukto, ogyan mukto. Rag, dej, mohottun mukto oi no palle, manje nana pappani goron, ene bipodot poron. Te rag, dej, mohottun mukto ole, ei je prokrito Buddho dhormo suk, santi, mone ragiba. Rag, dej, moho, ettun mukto oi palle prokrito santi pai. Rag, dej, mohottun mukto ole santi no pai. Tumi protteke chesta goro, rag, dej, mohottun mukto oba. Rag oye, mo sitto buat, ragottun mukto. Ingse oye, ingsettun mukto. Ogyan oye, ogyanottun mukto. Trishna oye, trishnattun mukto. Rag, dej, moho, trishna. Ittun jodi mukto oi palle, songe songe phol ebong porom suk nirban. Ei Buddho dhormo edokke, onnanno dhormot rag, dej, moho, trishna age. Buddho dhormor moddhe rag nei, ingse nei, ogyan nei, trishna nei. Ei je ta dhormo gobhir gyan. Jara gyani, tara ta dhormo bujiba. Jara ogyani, tara pokke sombhob noi. Prottek oi Buddho gyan, sodhormo ole iho jibon porom suk oi, sadhu bhagyoban oye. Jodi egulo nei, ugulo nei, tahole tomar bipod, muribade, baji jebade. Tahole Bhogoban Buddho mote hote tumi kul dhoro. Jodi kul no po, ei bipodot poribe. Te ekko Changma une kul no poronde oi. Changma mile ekko matric pojje, te ekka dami mokkiya, te ji uye sudu, uye sudu ma uye. Iya, ogoro dekke oi. Te koyek bojor uye goi, te icche goi ar kuni. Ekko ole hulu haj mage kuni. Te kiya? Kul no pai uye de sidu. Bujo? Te sidu mui borgo dara dusi nonge rajyo bale yo hoye. Tara sidu miliya, iddu takke, tara kiyo dibe koi. Bujo? Dan goron lodi. Sidu kena sibe ase milebo pore. Te puri Pali, Tripitok puri ene bai noi. Te ono bai noi ai, kul mori giya. Te ke je bele than, ke je khabar bele ar negalon do. More bol gora do hina bujo. Kintu sikkito goran. Pali sikkito, Tripitok sikkito. Eta MA pass, bujo? Se je miliya sagor bangat agon. Ta iddu takke bele ba dan goron de. Se sugun potte se khoroj sugun ode sorkare. Boi dibo magana, habor subor dibo sorkare. Te magana magana sigun dole poron. Te je pare te sai, hona. Je no pare te hole yen ne loi. Ei, ta sidu je kul pan, iddu tu ta Tripitok poron. E ba jon, kene ekka kul pan. Te iddu se Changma milebo jeye te Tripitok no parer, Paliyo no parer, hade ta kul no bine iddu icche goi. Era jubane yo kul no bine icche goi. Ittun bek kule gele tumi kul bida goi noi. Bujo? Tale iddu te kauri dana. Ek gorattun duri sigile te bele sigen de tara. Tripitok goda sutro, binoy, obhidhormo sigi niyai, Pali puri niyai, sigi niyai te ekka kul pai. Ar sigi no sigile kul no pai. Ei je Changma milebo kul no pai niki? Ei rajyo bade yo hul no pai, Pokan ba yo hul no padon. Ekhotta ole Bangladesh bhikkhu gune hul no padon. Te Bonobhante gotte Buddho hodani loi hul dhoron. Hul dhoron. Bujo? E hul, u hul. Te sari rajyo jodi ogyan, poditto jodi ogyan, sari rajyo jodi bichar no gore, poditto jodi bichar no gore, te oi e hul. E duk pan. Te sari rajyo jodi gyan, poditto jodi gyan, asappai gyan, sari rajyo jodi bichar gore, te ugul, ugul, ugul loi jebo. Te ugule, ugule, te ki margo phol nirban suk, ugule. Te tahole mojje ekde pabo nodi, trishna nodi. Te tumi e hul, ugule nirban. Mui hojong bujoj. Trishna ba pabo nodi akkan gai. Tumi e huliye. Moge oi agode tumi e huliye. Mog boloi agode tumi hi? Te ugule oide nirban. Te tumi se agode e hulottun dege ugulo sukkuan. Kintu par oi no paro. Bujoj? Je nodir ebare bose babe mone mon. Nodir ebare bose babe mone mon. Egule bone babotte. Obare to santi suk jolonto jibon. Ugule to suk age. Kintu suk oine jibon par oi no paro. Pap nodi par ole tomar ene bajei dibo, hona? Pabo nodi par ole hi diye? Bajei dibo, bajei dibago. Ei jara bajei dibago Changmagun. Santosh, Porikkha, bujoj? E Bangaluno bajei dibago, bujoj? Ei je tomare hotte khullo, bujoj? Tumi mui jodi hotte tumi e hulo nei, u hulo nei. E mojje ujje panit ago, negar baje tomare. Te tumi dubo lagoi, te kul hon, kul kare hoi? Sari rajyo sotto gyan, poditto sotto gyan. Te sari rajyo jodi bichar golle, poditto sotto dhormo jodi bichar golle, tahole kul loile de. Bujoj? Te kul bele, te basi no jeba de na, pari. Te tomar jodi kul jodi no dhoro, te pabo nodi diye basi diba goi. Ei, tomar dukkani degongotte bujoj? Te songkebe hoi jette, kul dhoro. Ha? Kul dhoro. Muribiya. Pabo nodi thele baji jeba goi ha. Pabo nodi irange Changma hodai, gorgojjiya. Angul sini dai. Pabo nodi bujoj? Gorgojjiya hona. Angul sini dai. Ei je pabo nodi thago, tomare nibo baje. O baje bujoj? E tahole kul dhoro. Bujoj? Te kul gile dhuribe, sari rajyo sotto gyan, poditto sotto gyan. Ei gyan thale, te ogyan no obo, te kul pelo, kul pele te suk obo, te bichar guribo, bujoj? Ei je tumi jotokkon porjonto MA pass oi no obo, BA pass oi no obo, bujoj? Ei jale mui ekko sangotte Changma, mui ek sinottun dekkong. Ei to hoba mani, sekke mui sigun. Mot hebak, najibak, git gebak, tai mui dekkong Chakma. Bujoj? Te sigun bekkun sangotte norok porjonto. Bujoj? Ar bortomane uri mot hadon, joni lagi, iguno uri bekkun. Ei, tahole mui degongotte jara mot hadon, sur gotton, uan gotton, ta egulo nei, ha? Ugulo. Te egulo nei, ugulo nei, sigun hi obo? Bipodot no obo? Te baji jeba keno oi? Ei, pabo nodi baji bole, e baji jeba de. Pabo nodi hinde horo, gorgojjiya. Angul sindi dai. Ye je gorgojjiya. Ei je pabo nodi tumi paro ni ai. Ei bujoj, bobo nodi dai. Pabo nodi to bobo nodi. Bobo nodi uttinno paro ni ai. Te nirbano kulo jodi pojiba goi, tahole su holo de. Bujoj? Ei dalai se Changma mile bua, se jeda hono Burma. Burma je ecche goi, nei bela hono phul golaj mage. Ei, jeda khul no badon de bujo. Khul no bele, ei lokke oye bujo. E mui bono rajyo bele yo khul no bajo. Bujo? Sidu e buro je no de yo khul no bajo je bele mo thaure khul de. E sino tumi da. Tara sidu milai motte, milai diye, ile duto duri da poran. MA pass goron. Bujoj? Ta khul pan. Ta idu tumi kichu sikkha nei, bidya nei, tumi khul du heba. Bujoj? Tahole mui tomare khul hene duri ekka hong. Changma hodai ekko piya. Suk no urim, ini bong no urim, pappani no urim, e khul duri bela, khul duri bela. Bujoj? Ini jodi suk goro, bhog goro, pap gotte mane milai motte. Mile motte suk guribong, bok guribong, pap guribong, e hul nei ar tomar. E bari jotte iye bujor. Mile motte suk goliye, bok goliye, pap goliye, e pap onurot goliye, bari jotte ai. Te muiyo no parong, ar duri tomare. Gor gojja pani ulo. Baji jo, hola. Gaye dui noi, bekkun dharma sonto. Pobitya. Ulo, maniya, no maniya, tui hono baji. Maniya ho, no maniya. Tara hono baji. Thauro hono baji, thauro hono baji. Hola. Thauro hono baji. Te mui hoye de, hona, baji do dol. Ar khen gola muiyo duri jobar hon, se agonge ai. Eo de, na baji do duri. Te bola bade se agede, mui kene duri dhare. Tumi do baji do. Hona. Te mui se agonge ki? Igun do duri be uaye. Gor gojja pani. Bujo? Te Buddho hotte, pabo nodi kene par oi. Ei je Arjo Ostangik Margo, sil somadhi progga, iye bole pul, bridge. Arjo Ostangik Margo sibe je bridge, sil somadhi progga. Ei je bridge-o tumi thoi ago, thoi sibe tumi par oi jogoi, te nirban hulot dole goi, te suk. Bujho? Se bridge-o no thele, te kile par oba tumi? Sei par ole bari no bore. Te bridge-o di pullo di par nai. Te pul bana puribo. Te bola bade ta pullo te bani. Jatti pul te bani ar huye. Bujho? Ta pullo te bani te pari obo, bujho? Te jatti pul tumi bani no para pullo. Ha. Te gor gojja bani gele gele bani no ba. Te bani gele se. Se iye mui gula degongotte tomare de, sontosh, ki porikkiya. Se iye bani, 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 bani. Te hi guri be mui? Te mo hoda ekka duk guri be. Ami milai motte suk no guribong. Milai motte bok no guribong. Milai motte no thebong. Milai motte luo li no guribong. E ta oile hul, hul loi jare je, hul, hul bela be bujo? Ha, milai motte thele. Milai motte luo li goliye. Milai motte suk goliye. Milai motte pap goliye. Tahole baji jotte. Tahole hi diye? Udu poja gaj bani jaiba dotte de, holao. Poja gaj bani jaiba dotte ai. Se poja gaj bani gele hoda duri bosi diya. Te boro bade sei agede de. Tomare poja gaj bani jaiba baji hor. Te sei baji jaiba. Ei. Poja gaj bani jaiba hora. Ei, ei, ya ki dugu ye dhare? Bujo? Tahole gyan roi thale. Se baji jaiba tui. Bujo? E tomare se age tui iya hui, e ogyan. Jai, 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 boi, jai, montri jai, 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 boi, jai, jai. Hoda kuri, tumi poja gaj bani jaiba baji jotte. Te mui bono bade se agede, bujo? Te pabo nodi, pabo nodi tumi paro de, eto gor gojje de, baji jor, mui tomare ar duri no parong. Bujo? Ei je pabo nodi, eh? Se pabo nodi gele, gele, udikko bonai. Ikko phul bana guribo, phul. Se pabo nodi ikko phul bani Buddho hoye. Se phul nodi par oide ugule jebade nirban. Te tumi jodi egulo nei, ugulo nei, e baji jotte ai. Tomattun iye santos, porikkiya, igun, na, na, egulo nei, ugulo nei, iye baji jadon da, ugulo. Ki sekka jiniya, teyo baji jar, Kali jar jiniya, teyo baji jar, ugulo. Tahole ki ona ekmatro sari arjo sotto gyan, protitto sotto gyan, ei gyanor darai, te kulluri biya, te uwai, amra uwai nei. To ogyan ole ho, te pap guriba tumi. Te baji no thero oi. Ei, te baji gele to hona duribo. Hona duri gele hona. Jabo tor baji. Ei, hona duribo tomare. He? Tahole se torona hi loi, kul na to gyan. Te gyanan ole te kul bela, kul bela te pap no guriba. Te tumi suk obo. Ei je tomare hotte se kul dhoro. Hi hoye? Kul dhoro. Hobordar. Gyanan ole kul. Bujo? Ogyanan te kul no pai de. Kul no pele te duk pai. Te tumi kul dhoro. Gyanan doi punyo ham goro. Bujo? Bujo de? Pap ham no gojjo ar. Onyai ham no gojjo. Bujo? Mui tomare hono din hingsa no guriba. Karore khoti no guriba. Karore onyai no guriba. Uttom bhabe guriba. Karore sotruta no guriba. Ei kul belade hiye bujo? Bujo de? Bujo do? Te kul bele saribo goi. Kul no bele e jotte je baji. E baji gele muiyo, mone mone baji gele de sei lagi de. Baji, mui jodi, na, na, tumi baji jade, mone mone sei lagi de. Sei hona guribo, boro bojja baji, hona baji jade. Je dole guri atti age hona. Je dole guri hona, saiyo baji dibo hona. He? Je dole guri saiyo baji dibo. Haje tomare dotte bole muiyo baji dibo, muiyo dibo. Na, na, tomare dotte. E baji, bujo? De, accha, eta photo joyon. E morottun. Mile ole amiyo photo jabo, bujo? Te ki hodo? Tara photo joyon sugi agon doi. Udin ya, baro baro bosor mile une hodon de. Bujo? Bhante, morottune monje goi paron doi. Monje goi tara paron. Ami monje goi no pari. Mile une goi hobe. Morottune do monje goi paron doi. Mile une do patton noi. Bujo? Te tahole bujo, te amar ugoi hi? Monje goi no pari. Hona, morottune monje goi paron doi. Je 1 mas, 15 din je paron. Ami do no pari. Te amar hi ugoi obo? Ei. Ogyan, Krishna. Te Krishna somudrot tara kul no por tumi. Bujo? Undi jor kake Arunachal jor kake Naga jor, undi jor kul no por. Habor ogyane andarot tin dibe. Se anga hocche. Ta upoma. Anga hocche re. Ajar macche. Aje, ya, meg gojje. Hi Changma hoda hoide bugukke andar. Mujungana no degede ai. E ogyana no esle tomar mujungana no dego ba. Se andaro mai hi hobo? Bujhai? Tabor Krishna te kul no bor. Te soma hobo. Tumi noi, Bangalio kul badon. Bujho? Ta kul badon ni? Se ek kul. Tumi jemon ogyan, tao ogyan. Tumi jemon Krishna. Tao idellai, te ekhon sondeho jodi gyani ho, hudol ho. Te ta hoda hode dhoro. Te ta hoda hode dhoro, 810 bojore, 700 bojore, Debadip Changma iye thebe jai. Bujho? Te ukkune jodi sondeho jai hon, accha, borde, tui ho. Ami ogyan. Ami no guribong ar. Te mui puro homme, phiri ale. Bujho? Sondeho jai pori jai hon, je ami bondo guribong. Te tui ho. Te mui homme phiri ale. Kiya? Ikko rugi. E thakke, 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 thakke phiri ale deri hoi. Te boro American doctor odi miliye. Te hoide, "Ai, doctor, no aro phiri ale. Phiri ale no deri." Dari do dotton hoi. No paribo. Edok dole gije no ano tui. Phiri ano begi. Hoye no dhuribo. American doctor oi gom guri paribo ni? Muiyo American doctor no parim. Phiri ano begi ni, bujo? Hona. Phiri begi no parim, muiyo gom guri paribo, bujo? He? American doctor otte edok dole gije sikha no goro. Te phiri ano begi. Te age muiyo no parim ar, tahole tomar degongotte garajor huduot, e udi no paribe. Ei oto badone jor, punojonmo bejor, abar hi obajot porollo. Te ini do MA pass, BA pass no bekkun, obai hi, ebong oto badone hi, bujo? Hi golle ami oto bade jebong, hi golle ami obajot poribongoi, hi golle ami punojonmo bejebong, ei punojonmo beji hi? Age mo amolor moddhe, iyot to mui bego dangor bo, boya jodi ho, muiyo barit lak piyong. Bujo ai? Mui sakke 12-14 bojor olo. Chakma edokke noi. Ubo dekko, heyo dekko thonde, sala gela. Sekke manuj gom be bujo ai? Si ubo de, daga daga uriye no suni. Te ukkure dekko ni idu, hadak hari, Changma dan nilai guri. Te baddo oi jabo. He? Age mui nije dekkonge, sini prai 32 ingreji hoda. Bujhoj? 32 ingreji hodat, kidi gele ubo dekko. Ubo dekko. Ama adaman doi, akkan adam doi moddhe jar. Dor gore go hikate. Ja. Bujhoj? Sekke manujo hom. Thik ei. Sekke dinot kiye? Egari bui jum habon. Sen oyon. Sudo gocche pan. Changma sekke suger oyon. Ehon hole duk padon, o? He?